pada pusata nagudangi tualupan di debata makaniyang nagita. Ali tuan debata karguguna sohat lusan jala ama para siroha. Dang lomoro hamida hamatian di pardosa. Mulak madian parjati tumadikot dalanna asa mangolu ibana ido pinangido ni roham. Alani upay nupangirohami tuhong. Sa sudati maturutulong asa unang mangunay bituhami. Se sa asli sa namin asa manguduhami di bagasan asiniroham. Sa ipargugoy mahami asa marguguhami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin. Amin. Tabigi mabaga-baga ni dibata taring kuasa sani susakta. Sungunod do hata ni Jehovah unak ko mabiar ay ahu do sinuro ko. Nunga pula ujo guarnu ahu na punaho. Asa ngapon madidibata na bijang.